Nalapho sebevuma, cela ubaxolele. Sebekhala babe mawu ubefe lapho sebevuma, cela ubaxolele. Ngifuna kucondzisisa namuhla kwekuthi, please understand kuthi uNkulunkulu lenye yetintfo leyente wabamba tintfo takhe wangatibuyisi, lokunye lokwente kwaba bethe kuhlumeleliswa in your life, bawungakaliva live laSimakadze nakathi uNkulunkulu lokhu ngitakwentela kuthunyiswa kwelakhe kwelami ligama. Asengikhulume ke namhla kafishane, sengitawuthandaza. Kunebantu uNkulunkulu labewetako imifula nematibuko, bathi bangewela bangacondzisisi ukuthi ngewelele kudumisa lakhe ligama. Kunebantu uNkulunkulu labavulela iminyango, athi angabavulela Simakadze bese bayamlibala. uNkulunkulu uvulele lo mnyango kudvunyiswa kwelakhe ligama. uNkulunkulu kunebantu labanika imishado, le mishado leyo uNkulunkulu banikele ukuthi badonsane kuyodvunyiswa lakhe ligama. Ngiko asilo mhlabeleli nasebekhala, Nkosi, cela ubeve, asingase bavuma izono zabo, cela ubaxolele. Namuhla kunekuphenduka lekufuna kwenteke. Wena uNkulunkulu ukusitile, wena uNkulunkulu khona la kwentele kona, wena uNkulunkulu ukubambisa tintfo letinkulu, wena imisebenzi wakho lowenta komkhulu, wena la ucashwe khona usesigabeni lesikhulu, wena la ucashwe khona ucabanga ukuthi umane wafika nje. Ngicela siyilungiseleni. Wayenta uNkulunkulu lento, wayentela kudvunyiswa kwelakhe ligama. Wayenta uNkulunkulu, wayentela kudvunyiswa kwelakhe ligama. La ukhona khona manje bawungakafaneli wena kuba khona khona la lento, letintfo lonato, lendlu lonayo, bawungakafaneli kude. Loku-special lowakwenta wena before the eyes of the Almighty God, kude wena lowakwenta lokwaqualifya kutsi ube ngiloku longiko namuhla. Namuhla ngifuna kumemetela ukuthi lolongiko namuhla, lithi livi laSimakadze ukuhlumelelisele kwekuthi kudvunyiswe lakhe ligama. La ukhona khona wena, yini la kwentele yona uNkulunkulu? Phela wena namuhla sikhuluma kube bekwentiwa, bekukhulunywa ngekuthi bangakhi abantu labakwenyanyile, ngaba ukho la ukhona khona? Bangakhi abantu labakhulume kabi emsebentini, ngaba ukho la ukhona khona? Bangakhi abantu labemile bama against you, ngaba ukho la ukhona khona? Bangakhi abantu labangathandi nje neligama lakho, hayi kukubona, they don't like your name? Kuva nje ligama lakhe kuyabaqansula. Emsebentini baphathi bakho wena mbambambamba kufuna ngase bakushintsha nakule department lekuyo, kufuna ngase bakushintsha nakule station osebentela kuso, kufuna ngase wasuka lapho, but uNkulunkulu wahlumelelisa lobe sekuhambile, wakuhlumelelisa kwekuthi kudunyiswe lakhe libito. I challenge you today, yini uNkulunkulu layihlumelelisile empilweni yakho? Ukuphi manje as we speak? What is happening in your life? Uyabona yini lokuthi uyamkweleta uNkulunkulu wena? Uyabona yini lokuthi awukaqondisisi ukuthi ula ukhona khona, umkhulu ungaka, uneligama ungaka, uneproperty kangaka, unemsebenzi isikhundla lesingaka, unebantwana labahle, unemshado lomuhle, unemoto lenhle, unendlu lenhle, unako konke lokuhle, ugqoka kahle? Kugqoka kahle kwakho phela kwakudumisa ligama laSimakadze. Kuba nemali kwakho kwakudumisa ligama laSimakadze. Wena uNkulunkulu ukwenta lokhu, ukwentela kubatshadwa kweligama lakho. Wonke longivako namuhla, ngicela utihlole, wendeni uNkulunkulu empilweni yakho? Ngicela utihlole ukuthi uNkulunkulu ukuphakamise kuphi, ukuphi namuhla, ungubani wena namuhla, sigaba sakho ungubani, ungaba ungubani kule organization, ungubani, ungakanani, ubekwe kuphi? Bakhona phela labaqualifye kakhulu kunawe, bakhona futhi labangcono kakhulu kunawe, bakhona futhi nalaba laba lesinga labanjani, but uNkulunkulu wakhetha wena, wathi ngakuhlumelelisa kunangu wami nangu. Wanela kukuhlumelelisa. Labanye bethu lokhu uNkulunkulu bagcina kusima nababusiseka egameni likaJesu, sebasebenza kakhulu, ema-hours abo semaningi, abasakhoni nekuthi emthandazweni, sebabhizi kakhulu egameni. Wohoho, labanye abasakhoni, sebahambela khashane nendlu yaNkulunkulu, abasayati labanye nemfundisi wabo akasamati egameni likaJesu. Labanye abasathinzeki, timoto tabo setinkulu kakhulu, tindlu tabo setinhle kakhulu, nebantu ababo abasadlali nalabanye abantwana. Wena kwakho sekuhlukile. Lalela, uNkulunkulu lala kwendela kona, wakwendela kudvunyiswa kwelakhe ligama. Sengicela sithandaze. Asilomhlabeleli babe la sebekhala, cela ubeve. Namuhla kutaba nekuphenduka kunebantu namuhla labatawuthi, "Ngosi, ngiyabona ukuthi la wangibeka khona wangibekela ukuthi kudunyiswe lakho ligama. La ngikhona khona mina kufanele ukuthi ngivete wena, udvunyiswe uNkulunkulu, uphakanyiswe unguSimakadze, unguJehova ligama lakho, umenyetwe ebusuku nemini. Kuhamba kwami, kusebenza kwami, nangenza nje ngemoto yami, nangenza ngako konke na endlini yami, nakubonakala abantu badumise lakho ligama, nabangibona ngenza badumise lakho ligama, nabangibona ngento shopping ekhathi esitolo badumise la Simakadze ligama, nabakubona uhamba hamba wehla wenyuka badumise la Simakadze ligama. uNkulunkulu ukulethe wakubeka la ukhona khona for his name's sake, ufuna kubatshadwe lakhe ligama. Na ungakakwendi lokho, ngicela namuhla uthandaze nami. Ngifuna kuthandaza nawe, ngifuna ugucuke namhla kwente tintfo, funa kugucuke namhla kwente tintfo. uNkulunkulu wakubeka lapho for his name's sake, kuze kubatshadwe lakhe ligama. Ngicela kuphinza: kuze kubatshadwe lakhe ligama, kuze kudunyiswe lakhe ligama. Ngicela kukubuta lolo nako wena, kukhona uNkulunkulu adunyiswa ngako kulolo ngikho? Kukhona uNkulunkulu adunyiswa ngako kulolo nako? Kukhona uNkulunkulu ladunyiswa ngako la uhamba khona, la uhlala khona? Maye, le moto yakho yinhle, konke kuhamba kahle, manje uyadunyiswa yini Simakadze? Noma ekuhambeni kwakho nje la uhamba khona kune pride, welulekile, umthe umkhulu, kubonwa wena, kubonwa wena. Uphi lo nkulunkulu kanti? Ngoba uthi ngifuna kudunyiswe mine ngaloko lengikwendele kona. Asithandaze. Wethembekile uNkulunkulu, uyafuna namhla kukusita. Lalela, la ukhona khona wena unikiwe nje, uvisiwe nje i-taste, kwathiwa asesimbeke la namuhla. Wena na ungashintsha wena ulwele ukuthi kudunyiswe uNkulunkulu ngala ukhona khona, kukhulu la ungaya khona. Mane wavele wanela kufika lapho nje, wenela, wadwala, waguquka, wangasathandazi, wangasaya enkonzweni, wangasafellowship, wangasabathi bazalwane, wangasamati umfundisi wakho, wangasamati umkhokheli wakho, kude lo sowukwati senguwe nje, senguwe, senguwe. Nakuqhamuka wena funa kubonakala ukuthi ha, wafika, wafika. Cela kuwukhuta loyo moya egameni likaJesu lo inkosi. Ngisatothandaza nami, ngicela uhubelele nami. Asithi hi sibele sakho Jesu siwanele wonke umhlaba babe izibele zakho Jesu. Eluhlabele nami namhla sisitawuthandaza. Siwanele ewo umhlaba babe izibele zakho Jesu ziwanele wonke umhlaba. Na ukhona kuvula le volume, ubambane lebantu abakho, nime ndzawonye. Ha, babese lapho sebekhala. Nabangicela ubehle nalapho sebefuma cela uba ubacole hele babe nabase sebekhala cela mawubeve nabasebevuma cela ubacole sesingasho kwekugcina sesitawuthandaza Babese naba sebekhala bakhala kuwe mawu ubefe sebevuma cela ke uba ole le uNkulunkulu sezulwini babe wethembekile nanamhla ekuseni babe kunekuphendvuka lokwentekako nami babe ngiphendvukile empilweni yami ngibheka uNkulunkulu lo konke longentele kona ngibheka konke lengiko bheka konke lenginako ngafuna uNkulunkulu ukuthi ngabe uyathunyiswa yini wena ngalongentele kona konke lebese kulahlekile lowakubuyisa uNkulunkulu lowakuhlumelelisa ngihlolile Jehova ukuthi ngabe liyathunyiswa yini lakho ligama ngiyahlangana uNkulunkulu nanangu longilalele namhla ekuseni naye baba uyahlolisisa nanyalo uyahlolisisa khona babe nangilolivako lelivi namuhla liyamehlula enhlitweni yakhe nangilomunye uNkulunkulu ucondzisisile namuhla ukuthi lesikhala lokungeneliseki kuvelaphi babe nanamuhla ngiyema naye ngamoya ongcwele siyabamba sandla babe wethu lothembekile side uNkulunkulu asaphenduka side baba sakhala phambi kwakho bemuve side baba saphenduka babe bese uyamcolela khona babe lokuhle lomendele kona uhlumelelisile babe nempilo yakhe lona bekagula lona uNkulunkulu wakwahlatshwa kugula wamphilisa alizange lidunyiswa lakho ligama ngalokho lona babe wakolahlekelwa ngumsebenzi wawuthola futhi alizange lidunyiswe lakho ligama ngalokho lona uNkulunkulu umndeni wakhe wasawuhliphika wawubuyisa uNkulunkulu lakho ligama likathunyiswa lona uNkulunkulu wake walahlekelwa abantwana wabathola simakathe lakho ligama likathunyiswa lapho lona uNkulunkulu wake waba neligama lelibi lalunga ligama lakhe awukangakuthunyiswa uNkulunkulu ngalokho uthinte babe na uhlumelelisa uhlumelelisa ukuthi ligama lakho lithunyiswe babe sicela kutihlola namhla ekuseni uyathunyiswa yini uNkulunkulu ngekuhlumelelisa lokwendile empilweni tethu amagama ethu babe mabi bekamabi simakathe kodwa wawathunga wawalungisa sasinuka kabi sineliphunga lelibi wasilungisa wasinika liphunga lelihle babe ngabe liyadunyiswa yini lakho ligama usezulwini siyaphenduka babe namuhla siyacela usicolele siyaphenduka uNkulunkulu namuhla siyacela usithethelele egameni likaJesu loyinkosi hlumelelisa babe kuphila kwethu sitakudumisa we are making a vow and a commitment that whatever you restore back to our lives baba egameni likaJesu lobe kwethiwe sitha sitalibabata lakho ligama litawudunyiswa lakho ligama babe ngekuphila kwethu lakho ligama litawudunyiswa babe ngako konke losentela kona ligama lakho litawudunyiswa ngako konke lesingiko lakho ligama litawudunyiswa hlumelelisa uNkulunkulu etimpilweni tethu sesilungisile Jehova we shall glorify your name lakho ligama litawubatshatwa litawudunyiswa egameni likaJesu Kristu leyinkosi yethu babe siyabonga ekuseni khulula nangumlaleli khulula nangumzalwane. Mkhulule babe empilweni yakhe babe, ulivile livi lakho. Siyabheka babe kwenta lokusha, siyabheka babe kwenta lokuhlukile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Zuphula babe pride leyalile kutsi kudunyiswe lakho ligama. Zuphula babe konke lokungakafaneli lokwalile kutsi kuphakanyiswe lakho ligama. Be glorified, O God, ngako konke losentela kona, in the mighty and the powerful name of Jesus Christ, who is my Lord and my Savior, my Redeemer, the one who died and rose again. Eh babe, siyabonga ensam emini egameni likaJesu lo inkosi yethu, lakho ligama lithunyiswe, Jehova lophilako. Amen and amen.